Hello, I'm Matujimin. You're watching Hornbill TV's Prime at 9. Now headlines. Activists of Students for a Free Tibet joined a global protest with a symbolic photo action in Dharamshala against the 2022 Beijing Winter Olympic Games. India announced diplomatic boycott of the Beijing Winter Olympics after China made PLA's regimental commander a torchbearer of the event. Ahead of Goa Assembly election 2022, Aam Aadmi Party National Convener Kejriwal on February 4 spoke on Punjab CM's nephew Bhupender S. Honey's arrest in illegal sand mining case. Kejriwal said it takes people 4 to 5 years to do corruption. Punjab CM did wonders within 111 days itself. The National General Secretary of the National People's Party, Muthu Mithi, has asserted that the NPP will increase its footprints in Nagaland in the coming elections in 2023. Mithi said that Nagaland plays a vital role in the entire Northeast where people assert identity with religious vigor. Ahead of the Uttar Pradesh Assembly elections, Union Home Minister Amit Shah hit out at the Samajwadi Party in Gorakhpur and alleged that the mafia appears in the election candidate list. The mafia are either in jail or outside UP or they appear in the candidate list of Samajwadi Party SP for Uttar Pradesh elections, the Home Minister said. Prime Minister Narendra Modi praised the Delhi-Meerut expressway during his address to Jan Chopal held for the people of Western Uttar Pradesh on February 4. At the beginning of this year, his first visit was to Meerut and on that day weather was bad and he had to reach there via road, Modi said. But due to the Delhi-Meerut expressway, he reached there in less than an hour, said PM Modi. Through Jan Chopal, PM Modi addressed people of Meerut, Ghaziabad, Hapur, Aligarh and Noida via video conferencing. UP Chief Minister Yogi Adityanath was also present. मुझे याद है इस साल की शुरुआत में मेरा पहला दौरा मेरठ का ही हुआ था। उस दिन मौसम खराब था और इसलिए मुझे सड़क मार्ग से आना पड़ा था, लेकिन मेरठ एक्सप्रेसवे की वजह से मैं 1 घंटे से भी कम समय में दिल्ली से मेरठ पहुंच गया था। इस एक्सप्रेसवे का शिलान्यास करने का सौभाग्य देशवासियों ने मुझे दिया था। मैं इस बात का ये भी सबूत है कि भाजपा की सरकार जो कहती है वो करके दिखाती है। Ahead of the Uttar Pradesh Assembly elections, Union Home Minister Amit Shah on February 4 hit out at the Samajwadi Party in Gorakhpur and alleged that the mafia appears in the election candidate list. The mafia are either in jail or outside UP or they appear in the candidate list of Samajwadi Party for Uttar Pradesh elections, the Home Minister said. Mafia used to rule UP, police were scared of them, but today mafia walks up to the police station to surrender, Amit Shah said. The UP Assembly elections will be held from February 10 to March 7 in 7 phases. उत्तर प्रदेश और विशेषकर पूर्वांचल और पश्चिमी उत्तर प्रदेश जो माफियाओं के लिए जाना जाता था, आज मैं भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के नाते, देश के गृह मंत्री के नाते गर्व से कहता हूं, योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश को माफियाओं से मुक्त कराने का काम किया। उत्तर प्रदेश में माफिया 3 ही जगह दिखाई पड़ता है, या तो वो जेल में है, या तो वो उत्तर प्रदेश के बाहर चला गया है, या तो सब। Activists of Students for a Free Tibet joined the global protest with a symbolic photo action in Dharamshala on February 3 against the 2022 Beijing Winter Olympic Games. India announced diplomatic boycott of the Beijing Winter Olympics after China made PLA's regimental commander a torchbearer of the event.
today in this action, I'm representing all the political prisoners in Tibet, not only in Tibet but all the other occupied countries by China, like Uyghurs, Taiwan, Southern Mongolia, and all. Yeah. So this action represents that, like, right now, tomorrow, the Olympic is going to happen in China, Beijing. So we are against that because Olympic is trying to glorify what is not actually China. You know, the brutality, the occupation, the suppression happening in Tibet and other occupied country. We are trying to represent that here. Ahead of Goa Assembly elections 2022, Aam Aadmi Party National Convener Arvind Kejriwal on February 4 spoke on Punjab CM's nephew Bhupender S. Hani's arrest in illegal sand mining case while addressing a press conference in Panaji. Kejriwal said it takes people 4 to 5 years to do corruption. Punjab CM did wonders within 111 days itself. Speaking on post-poll alliance for Goa elections 2022, Kejriwal spoke on prospects of forging an alliance with Congress. पंजाब में चरणजीत सिंह के जो भतीजे हैं उनको ईडी ने कल अरेस्ट किया है, क्या आपकी उसके ऊपर क्या राय है? उन्होंने 111 दिन में ही कमाल करके दिखा दिया। लोगों को 4-4, 5-5 साल लगते हैं करप्शन करने में, और फिर उन्होंने 111 दिन के अंदर ही इतना कमाल करके दिखा दिया। इतना करप्शन किया है, बहुत अनफॉर्चुनेट है। लोग देख रहे हैं, इसीलिए लोगों को एक ईमानदार सरकार। Vidima village at Chumukitima district was declared a tobacco-free village on September 9, 2016 and is the second tobacco-free village in Dimapur. Let's have a look at how successful is the village council at implementing the no tobacco zone. मानिते रे विदिमा विलेज चुमुगिदिमा डिस्ट्रिक्ट आइने से अरु इतु बस्ती दो की करने जानी जाए कोले दो सेकेंड बस्ती ऐसे टोबैको फ्री विलेज डिक्लेयर कोले तो इतु निशना तान इतिया तक तान इतु किना मेंटेन कुइना है से और तान चेकिंग खान भी किना कुइने जा से अरु इना डिस्ट्रिक्ट ला साइड रा होली भी आहिने ताहंगे अरु चेक करेना नाइ ताहन किना मेंटेन करेसे इतु हन चेक करेना नाइ मोहन इतु हन हुदिसाओ ताहन ला विलेज काउंसिल खान सब येरेसे तो फर्स्ट मोहन ताहन ला चेयरमैन के कथा करू तो अपनी हन इतु टोबैको फ्री विलेज इना डिक्लेयर करा अपनी हन इत्या तक तो इतु बस्ती रे किना मेंटेन करेसे इतु टोबैको फ्री विलेज रो चेकिंग खान कुरिने जासना किना करेसे आमी खान इत्या टोबैको फ्री चेकिंग तो होले आमी खान student union खान के order authority दिगना है ताखान पूरा दुकान खान के बिक्री कुरा मना करे आरो आमी खान एतो tobacco free एतो की त्या कुरिसे गुले आमी खान मेन को मिसिना 2016 September 9 दे एतो डिक्लेयर कर दिसे बों कुरा मना कुरा तो होले आमी खान इत्या generation uthi thaga shoto bacha khan ami kham bosti pura na paile do ta khan kini gene na khabo tahan ra ahina apni han la itu bosti do tobacco free village koine declare kuri dia do tobacco control khan ahine apni han la bosti do check kore na apni han itia tak bi itu maintain kores na koine na ina khan na thage ne itu sab to ekbar be hana mane ane khan bi sab nahi le ane khan ni nije control kore lo যদি মানে না বলে মারবি খাবো ফাইন খাবে সে মারবি খাবো ইটো বেছি যে মার কা পিছে দোকান বি বন্ধ হয়ে যাব আপনাকে বুঝিব লাগে আজিকালি ওলি মানুহ নাহিনে আপনি হাঙ্গে ইনা টবেকো দো ইটু ইনা কুৰা দো খুলি দিবি না ইনা একটা টবেকো ফ্রি ভিলেজ থাকা দো ইনা না কুৰি যাবি আৰু টবেকো বিকাইনে ইনকাম বি আহিলে দিবি না কোলা টাইম বি থাইনা না আপনি ইনিকা কমবা বসি মানুহ বি ইনিকা কই কিনি মই খাং লগতে গুমৰা খাং লগতে বি কই কিনি আহে হলে বি তো বাচ্চা খান চোর ডাকাত বিহার রাস্তাতে ইটো বাচ্চা খান তো যাই যাব ইটো কোনে ইটো তো কিতাবি আৰু না খুলিব ইটো খুলি দিলে আৰু চোর বি বেশি হৈ যাব বাচ্চা খান বি এতিয়া বাচ্চা খান উঠিয়া খান বি 4-5 সাল থাকা খান বি উঠিলে তো আৰু ইটো খান বি সব খা চোর হৈ যাব ইটো পৰা ইটো খান তো না শিখাব লাগে এতিয়া খা খান তো খাই আছে হলে বি বাচ্চা এতিয়া উঠিয়া খান তো খাবলৈ না দিব লাগে কৈ কিনি মই খান তো এইটো নিমিতেহে
বং কৰি থাকি আছে আপনি লা নাম তো কি আছে না मैं तो सना से मिलाना मैं तो सानो तो अपनी ला दुकान दे इतु बिया चिनीज कान टोबेको हान बिकाई ना ना बिकाई तो अपनी हान इना दुकान इना खुरा दो youths कान ना इना leaders कान बस्तीला leaders कान आहिने चेकिंग कान कोई ना करे केতিয়াवा करे टाइम ना আৰু আপনি হান ইতিয়া তাক বি না টবেকো হান না বিকাই ना बिकाई তো আপনি হান মানু হান আলাগ জায়গা হান দে টবেকো হান হুলি ইনা বিকাই নে থাকে না আৰু কামাই তো আপনি হান আপনি লাভ ভাবনা দে আপনি তো ইনা টবেকো না বিকা তো লস লাগে না ইনা ইকু না লাগে इन्हें तो कुछ ना लगे তো ইটো থাকিছে মহান ভিডিমা ভিলেজ তে ইনা দোকান মালিক খান গিবি কথা গয় আৰু তাহান বি কোৱালা হিচাপ তে হলে তো তাহান বি টবেকো না বিকাই গৈছে আৰু youths কান হলিবি ভিলেজ লিডাৰ্স কান হলিবি আহিনে দোকান কান হলিবি চেক কৰি থাকি কইনিবি শুনি পাইছে মই ৰিপৰ্টাৰ কেক্ৰেজিন ইউকে ho with camera person CAVile for Hornbill TV. A green awareness campaign cum cleanliness drive 2022 under the initiative of an environmentalist, Ronika Mitchell, was held today at Ward 5, Burma Camp. 3 beautified dumping spots at Powerhouse Colony, Namkalong Colony and Dr. Haralo Colony were inaugurated by the special guest, Dr. Nikisale Kire, Advisor Urban Development Municipal Affairs Department, and Guest of Honor, H. Tovihoto Aime, MLA and Advisor Power Department. The inaugural program was also attended by Naga Council Dimapur, Ward GBs, officers of the District Administration and Dimapur Municipal Council. The speakers of the program lauded the volunteers of the campaign and urged the citizens to cooperate with the volunteers in keeping the city clean. The special guest and guest of honor also assured to repair the deplorable road at Ward 5 Burma Camp, which is almost 1 kilometer. Let's have a look at the detailed report with our reporter Jivan Rai. Cleanliness Drive 2022 itu dumping site beautified itu pura toile environmentalist Ronika taibra kurise tai toile ami khan janise apni la constituency la ase koina to apni as an MLA taila leader hisab ta apni tai garne kiba bhavana asne ne future garne no we are fortunate to have such environmentalists in Dimapur. So under her initiative so much of initiatives have been seen even in the past, and today we are witnessing 3 dumping site. This is not actually a designated dumping site, but people have been dumping on the roadside. So that ito sapa korai se tai aro enega banai gina ekdom sundor korai dise. Ito not necessarily a citizen has to be an environmentalist, but we should all of us, all the citizens, at least we should have that sense, civic sense, not to dump our waste anywhere we want. There's a designated dumping site where it is our responsibility to dump our garbage to that designated dumping site, where DMC will come in and pick it up. But for some time we're witnessing that our waste where the citizens are dumping anywhere they want, which is not proper. So this should be an example, and this should be a message, a positive message to the other residents of Dimapur and even to the other parts of the Nagaland. So in your inaugural speech you have said that Dimapur is the commercial capital of Nagaland and Dimapur is the window to Nagaland. So you have any plans and programs in the upgradation or infrastructure upgradation of Dimapur, be it flyovers or the roadways? You have any plans? Over the years, you have seen a lot of development that has come in. You have seen a lot of development that is taking place. The transformation in Dimapur, especially. See, the 4-lane road, we are all witness to that. Then the roads, the major roads of town area, it's all been constructed now. Even the approach roads are already built, except for few roads that need to be attained, that needs to be touched. So the government is of course in a process. The different departments like municipal affairs or urban development or the roads and bridges or the national highways, when it comes to road sector, सब तो निजर लागा काम की
ase kuri ase. There are so many in the pipeline again. The other infrastructure works, yes, the projects are there. It's all in the pipeline. Whatever is required for the city, it will do sab to ase kuri ase. Or hopefully we will see more development coming. Dimapur TV underground electricity wire to Luija Oli karne bi juldi hola se gene kui thake tu kiman hossa se kiman misas. As of today, we can see this is the system, a power system, power infrastructure in Nagaland. May not be very soon, but yes, department is definitely keeping in mind of all those technologies, the underground cabling or whatever. But we may not see. Iman joldi to na dekhibo naki. Modern technology la kiba waste management la introduce kurule plan asna nai. You see, there is one local guy who is already developed the bacteria for that. We have made him try in Kohima, some areas he's trying. And I'm told that the moment you apply that, the solid waste, it comes down very fast. But then we'll have to give it a big try because, just 1-2 trials will not be sufficient. And yes, we know about this dumping, but as of now, since there is no other site, you can't just dump outside again. Hitting the street against the rising price of petroleum, the Student Union of the Opposition's Communist Party of Nepal burned an effigy of Nepal's Prime Minister Sher Bahadur Dubba on Thursday. Members of the All Nepal National Free Students Union burned Dubba's effigy at Trai Chandra campus in Kathmandu as they hit the street against a recent petrol hike. The price of petroleum products has reached an all-time high in Nepal as the state-owned petroleum supply increased the price on Tuesday midnight, owing to losses incurring from the sales. Nepal Oil Corporation announced increment in prices of petrol, diesel and kerosene by 3 rupees per litre and with new adjustments. A litre of petrol in Nepal would now cost 142 diesel and kerosene would cost 125 rupees a litre. The development that has caught the eye of all Nagas in the past week, or rather the past month, has been the eviction drive that has been carried out by the Karbi Anglong Autonomous Council in the Palijjan Sikan Basti area. HornbillTV was present during the initial eviction drive carried out at Lorijan Dutu Colony, and then the ensuing eviction drive happened last week at Khan Basti. It should be remembered that the Guwahati High Court had intervened in this matter and had directed the officials to stop with the eviction. Even after the intervention of the Honorable Guwahati High Court in this matter, the KASC officials on the 30th of January continued with the eviction drive in Palijjan's Khan Basti, which when reported by HornbillTV caused furore amongst the public as many families, including Naga families, could be seen in tears. This particular development then led to the Naga Student Federation and the Dimapur Naga Student Union having to intervene. Our reporter Aduna was in the ground at Palijjan. Let's have a look at what the affected residents and the chairman of Palijjan had to say. Ita moi Palijjan Sikan Basti itu January 30 te itu Karbi Anglong Autonomous Council kan bra itu government high court stay order dia opor debi itu Autonomous Council kan bra achanak ai kana itu din January 13 din te itu eviction drive to jai kana bisi gor kan tu gira dise to ita moi yate ai kana ita itu venue te pungchi na ase to bisi bak itu gor girai dia kan tu ita families kan affected families kan tu gor na thaki kina alak neighbors kan laga gor aro itu cousins kan laga gor de shelter kuri kina bi taka moan diki pa ase to itia moi gan yate ground report khurule ahya homoy kumba affected families kan itu
takan laga gor girai dia opor takan kinika ase saule aha kan bi ase to takan lagote bi itu muan yate ground te ai kana lokpa opor de takan ke bi hudi sabo to anti apni kan to itu January 30 te eviction drive a tam de apni kan laga gor to kiman girai dise aro apni kan itia kinika adjust kuri kena ki upai kuri kena itia boy ase apni kan ito আমি খান লাগা ঘর তো 44 বাঙাই দিছে আৰু ito আমি খান তো আজিকালি পৰা আহা নহয় এতি থাকা তো এতি কিনা তো 20 ইয়ার্স নিচিনা হৈছে এতিয়া আমি তো আমাৰ লাগা ঘৰটো ছোট মতা আছে এলআরসিটি আমি তো তাতি বহে আছে এতিয়া তো হলেপি এতিয়া আমাৰ লাগা ফ্যামিলি ভাই খান বনি খান এতি থাকা তো সব ঘৰটো নাই এনে এলআরসিটি কোনবা জাগাতি কোনবা 4 মাইল 5 মাইল এনিকা কৰি কেনে বহে আছে কিন্তু আমি একটা কথা কবলে থাকাতো আমার লাগা পাতা নম্বর ও সেল ডেট নম্বর আর আমি তো আসাম মানা আছে কই কিনা সিটিজেনশিপ এটো খান সব বানাই কিনে ইনকাম হয়ে আছে আর আমি লাগা মাটি এটো তো হইলে এটো হাই কোর্টে আছে এটো কারণে আমি খান হাই কোর্টে রেসপেক্ট করি কেনা আমি খান তো একু করা নাই হইলে পিতা খান আহি কিনে ইনিকা হাই কোর্ট লাগা ওল্ডর নামানি কিনে ইনকা কৰিছে এটো পুরা মন তো বিয়া আছে মন তো দুখ আছে হইলে পি আমাখান সব হাই কোর্ট অপরটি ডিপেন্ড কৰা আছে এটো ৰিখা আছে আৰু একটা কথা তো আমি এলআরসিটি পে 2016 তে আমি কাউন্সিল চেয়ারম্যান থাকছে তাতে আমার এলআরসি কলেনতে কার্বি মানু 20 আছে তাইখান লাগা মাটি 20 আছে হইলে পি আমি খান কার্বি আছে কই কেনে তাইখান তো একু তাইখান লাগা মন বিয়া কৰা দুখ লাগা একু নাই নাগা মান ফেসিলিটি কিন পায় তাইখান পি ইনকা পায় কি নাহিছে ইতে আমাখান এটি মাটি লৈ কেনে ইটো অলপ থাকা পৰা তাইখান আমি এটি আহাতামটি ইটো জঙ্গল থাকছে ইটো জঙ্গল পৰা মানু কত পুরা আন কেনে এটি পুরা মুরা থাকে নাজানে মানু লাগা ডেড বডি বেশি পাই থাকে এটি জায়গা পৰা হলে পে আমি খান নাগা মানা হি কেনে এটি জায়গা বনাই কেনে টাউন হয় কেনে ইটো সুন্দর হয়ে যাচ্ছে তাইখান ইটো চাই কেনে চকুর জ্বলা মন জ্বলা কয় ইটো আছে তো হইলে আমাখান তো রাইট আছে আমাখান তো আমি এটা ডকুমেন্টস কে আছে ইটো ল নিচিনা সব মান নাগা মান আছে না ইটো পৰা আমাখান তো এনি তো ছাড়ব না পারবো হইলে বে আমাখান হাই কোর্ট তো কিনকা হব ইটো রিখা আছে আৰু ইটো 2001 পুরা আমি খান মিলাই কেনে ইটো রিক্সা ওলা ঠেলা ওলা লোকতি সব পয়সা উঠাই কেনে ইটো ব্রিজ বনাই দিছে না কার্বি মানে 40% তো এটা আহি কেনে তাই খান কি সবজি লৈ কেনে বেম্বু লৈ কেনে কি হলে পি সব এটি পুরা যা আহা কৰি কেনে আরাম পুরা তাই খান কে পেট পালে আছে হলে বে আমা খান তো তাই খান লোকতি ভাল রাখে আছে তো একটা পি তাই খান লোক মন দুখ কৰি দা নাই কোনবা বাচ্চা খান ঝগড়া ফান পুরা তাই খান দিগদার কৰিলে বে আমা খান কিলে ইনকা কৰা আছে ইনকাম হব লাগে কই কেনে ইনকা কন্ট্রোল কৰি কেনে আহিছে তো আচানক ইটো আহাতু আমখান তো মন তো বিয়া পাইছে হইলে হাই কোর্ট ৰখে আছে ইটা হাই কোর্ট কি ডিসিশন দিব ইটো পাছাতে আমখান পি কিবা কাম তো হব লাগে এনে ছাড়বলে তো নহয় হইলে বারাত তক তো ভাল প্রায় তো করব পারলে বেশি ভাল আছে কই কেনে ইতিহাস আছে itu court case to February 2 te takan hearing ase koise to itu la opor bi kinika ase ekbar mohan itu details lobole mon ase to sir apni kan itu court case te January February 2nd de itu court hearing takibula ase koise to itu la opor te mohan ke alop update kuri dibo aro kinika process chai ase itu la opor hoy 2nd February te hearing kurise holepi আৰু এক্সটেন্ড কৰি কেনে 9 ফেব্ৰুৱাৰীতে আৰু হেৰিং হ'বলৈ আছে আমি কান কোৰ্ট কেছ কৰাটো হলেতো উই আৰ নট এগেইনষ্ট অফ কাৰ্বি হলে বি কিতিয়া পৰা এভিকশ্যন নটিচ চাৰ্ভ কৰিছে তাই কান ইটো এনে ফৰ্চেবলি এনে এভিকশ্যন কৰি আছে পৰা সেফটি একটা লৈ কেনে কোৰ্ট কেছ কৰি থকা টাইমতে একটা রিলিফ পাই কেনে তো আমি খান ভিতরতে আন্ডারস্ট্যান্ডিং পুরা আমি খান একটা কিবা পারবো নাকি কই কেনে আমি খান টিল নাও আজি তাক তো আমি খান কোর্ট কেস করে আছে কই কেনে চুপচাপ নয় কেনে আমি খান রিলেশন বিল্ড আপ করে কেনে কিনিকা করে কেনে আমি খান পি ইন্ডিজিনাস নাগা আছে এতো পুরা ইন্ডিজিনাস ট্রাইবাল আমি খান সব ট্রাইবাল মানুষ আছে এতো পুরা আমি খান এতো এভিকশন নোটিস পাওয়ার কারণে করে আছে কিন্তু এইটো ভিতৰতে ৰিলিফ পায় ভিতৰতে আমি খান
কিনিকা কৰি কেনে কোএক্সিষ্টেন্স কৰি কেনে আমি খান মিলাই কেনে থাকিব পাৰিব কৈ কেনে এতিয়া আমি খান সব ফালেতো তাই খান লগা অথৰিটি আৰু সব আমাৰ লিডাৰ খান পিতে এপ্ৰোচ কৰি কেনে কিনিকা কৰি কেনে আমি খান মিলাই কেনে যাব পাৰিব কৈ কেনে ইটো লগা হি যে আছে এতিয়া তাক ইটো পুৰা হেৰিং টু 9 আছে হলে বি একটা কথা আমি খান ইটো তো হলে তো ফৰ্মেলিটিজ আৰু এতিয়া ইটো ভিতৰতে আমি খান আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং তে আহিব কাৰণে ৰিলিফ কাৰণে কৰি আছে কিন্তু যদি কোৰ্ট লগা হেৰিং যদি আমাৰ খান কে ইটো ভেৰ্ডিক্ট ঠিক হোৱা নাই কৈলে বি আমি খান তো ইটো লাইফ আমাৰ খান 30-40 years নহল হাৰ্ট এণ্ড মনি পুৰা ইটো নাগা মানুহটো ইয়াতে ডেভেলপ কৰি কেনে বহি আছে ইটো পুৰা কি হলে বি আমি খান তো নাচাৰিব কৈ কেনে ইয়াতে কিমান ষ্টেচন আছে ইটো কৈ আছে সেকেন্ডলি আমি একটা ক্লেৰিফিকেশ্যন দিবলৈ মন থকাটো ইটো 35 হাউচ হোল্ড কৈ কেনে তাই খান কৈ আছে বাট দ্যাট ইজ টোটালি ৰং কিলা মানে আমি খান কোৰ্ট কেছ কৰাটো হলেতো হাউচ লেণ্ড অনাৰ ইয়াতে 64 লেণ্ড অনাৰ্স পৰাহি ইটো কেছ কৰি আছে বালিজান চি খান বস্তিতে ইয়াতে হাউচ হোল্ড হিচাপ কৰিছে গ'লে মানে এবাভ 1000 থাকিব হলে বি লেণ্ড অনাৰ্স তো হলে আমি খান 64 আছে ইটো পৰা 64 পৰাই কেছ কৰি আছে তো লাষ্ট টাইম তাই খান ইটো হাউচ হোল্ড আছে কৈ কেনে একটা মালিক লাগা তার ঘৰটো কোৰ্টে থাকা একটা তার ঘৰটো বাঁচাইছে হলে বি তার লাগা ৰেণ্ট খান তো সব ভাঙাই দিছে ইটো পৰা আমি খান কৈ আছে আমি একটা প্লট আছে তো তাতে কি প্ৰপাৰ্টি আমি লাগা আছে আমি ইটো প্ৰটেক্ট কৰিব কাৰণে ইটো কোৰ্ট কৰাছে ইটো পৰা ইটো তো গিল্টি আছে কৈ কেনে আমি খান ট্ৰাই কৰিছে মানা কৰিবলৈ হলে বি তাই খান তো না মানি কেনে কৰিছে কোনোবা মানুহ একটা হাউচ হোল্ডটো একটা হাউচ বি থাকিব পাৰে কোনোবা ডাঙৰ মাটি থাকা মানুহ আমাৰ উঠিনে একটা লেণ্ড অনাৰ কোৱা নিচিনা তাৰ লগা মাটি ডাঙৰ থাকছে তাৰ 44 ঘৰ থাকাটো খতম কৰি দিছে ইটো নিচিনা মিসকনসেপ্ট ইটোতো আমি খান ইটো কেছ কৰাটো হাউচ হোল্ড নহয় হাউচ হোল্ডটো হলেতো 1000 ওপৰতে আছে হলে বি আমি খান লেণ্ড অনাৰ পৰাহি ইটো কেছ কৰি আছে কৈ কেনে ইটো বি একটা ক্লেৰিফিকেশ্যন দি আছে এতিয়া আমি খান লগা ষ্টেণ্ডটো ইটো আছে কোন আমাৰ ঘৰ ইয়াতে পুৰা এতিয়া যাই কেনে ডাঙৰ ছোট খানটো ভাঙাই দিছে যাই কেনে কত খানদান লগা ঘৰ আছে কিন্তু তাই খানটো আৰু আহি কেনে তাই খানটো বহি যাব লাগে ঘৰ বনাই কেনে ইটোহি মোৰ খান লগা স্থান আছে That's all we have for now. Keep watching Hornbill TV.